Үтүөкэннээх үгэспитинэн үкэр куйаас түһүүтэ, илгийэр итии салгын иилии туран иргийиитэ, ааспыт кэмнэри анааран, буолбут кэмнэри бэр Бэрдьигэстээх нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтэ. Улуус төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт үбүлүөйдээх үрүҥ тунах ыһыах ыытылынна. Талыы-талба Горнай ытык сирин сүрүн түһүлгэтигэр айыылардыын алтыһар саха дьоно күөх сирэмҥэ үктэммиппитин уруйдуур ыһыах тэрээһинэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Дьайары буруо дьалбыйдын, айыы күүһэ арыаллаах арчы тыла алкыйдын. Уус тылбыт уһун-уһун күннэригэ тоҕойдоох сэлэни тургутан тордууланан тупсубут. Аан ийэ дойдубут иччитэ, Аан Алахчын эбэ хотуҥҥа, от-мас иччитэ, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолору үрүдүк ааттарыгар үҥэн-сүктэн, уунаар куус буруону унаарыччы тардан, ийэ дойдуну түүлүк түүнүн уйгуурдан, үөһэ үрүдүк айыыларыдыын салгын кутунан алтыһарга, ийэ кутунан иллэһэргэ далаһа буолан, өрүдөөҥүттэн өбүгэлэр эрдэхтэн, уруккуттан уһуулар саҕаттан, мэҥэ халлаанныын сир ийэлиин ситимнэһэн, түөрт өттүттэн бүтэй сымыыттыы көмүскэллэнэн, илии сылааһынан ситиллибит ситии быабыт Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр Холкутаан туран, улуу сүдү күүстэрбит эһиэхэ анаабыт алгыстарын куккутугар-сүргүтүгэр иҥэриниҥ, араас санааларгыт халбарыйдыннар. Кэскиллээх санааларынан сирдэтэҥҥит, биир сомоҕо буолан, Горнай улууһа инники сайдыытын түстүү туруҥ. Уонна бары бииргэ, биир ситимнээхтик улуу күүстэрбитигэр уруйдуоххайыҥ, айхаллыаххайыҥ. Уруй айхал! Айхал мичил! Уруй тускул! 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 Быйылгы ыһыах уратыта улуус тумус туттар олоҥхоһута, Солоҕонтон төрүттээх, Маалтааныттан тардыылаах Савва Иванович Максимов Чокуур Сааба сыдьааннарын көҕүлээһининэн тутуллубут Олоҥхо Ытык сирэ диэн олоҥхо кэскилин түһүлгэтин үөрүүлээх арыллыытынан буолла. Олоҥхо кэскилин түстүүр бэлиэ памятнига арыллыбыта. Улууспут олохтоохторун бары олоҥхону Олоҥхо кэскилин үйэлэргэ түстүбүт диэн бырайыак суруйан Арассыыйа Президенин култуурунай көҕүлээһиннэр пуондаларын күрэҕэр кыттан, бырайыактарын олоххо киллэрдилэр. Ааптардарынан Марина Прокопьевна Матвеева уолунаан Ньургун Павловичтыын үлэлээтилэр. Күрэххэ Арассыыйа 86 регионуттан уопсайа 810 бырайыак кыттыыны ылбыт. Бу проекпыт аата «Возрождая будущее Олоҥхо» диэн олоҥхо кэскилин үйэлэргэ түстүүбүт диэн. Бу бырайыак 2026 сыллаахха Президентский фонд культурных инициатив туһугар проегар кыттаммыт биһиги 2 мөлүйүөн 403 тыһыынча 5 мөһөк аҕыһын холкуобайы кыайбыппыт. Уонна буоллаана бу ТОС мелиоратор аатыттан кыттыбыппыт. Бу, бу проегы барытын Чокуур Сааба Максимов Сава Иванович сыдьааннара туккуйдааннар бу тугу проегы олоххо киллэрдибит. Бука бары аймаҕынан бу хайаатыбыт үлэлэстибит. Бу проекка Чокуур Сааба Максимов диэн бу Солоҕонтон төрүттээх Маалтааныттан тардыылаах биһиги эһэбит буолар. Кини буоллаҕына улуу олоҥхоһут ааптара мин, мин буолабын уонна мин командам ким Галина Егоровна Василиса Михайловна, Ньургун Павлович буолабыт уонна АКФА сүрүннүүр үлэһитэ Ирина Евгеньевна олох күүстээхтик биһиэхэ көмөлөһөн олох поддержкалаан бу проект уопсайынан үһүс төгүлүн төхтөрүйэн туран кыайбыта. Ону бастакы икки проекпыт проваллаабытыгар улаханнык санаабыт түһэн баанньыкалыһыспыппыт. Ону Ирина Евгеньевна олох поддержкалаан хайдах буоллугут буолугар үчүгэй проегы оҥоро сылдьаҥҥыт хайаатыгы паникалаары гынаҕыт дуо диэн бөҕөргөтөн санаабытын бөҕөргөтөн үһүс төгүлбүтүн биэрбиппит. Ол биэрэн бараммыт Ирина Евгеньевна олох күүстээхтик көмөлөһөн бу проекпыт олоххо киирдэ. Бу сайын устата биһи проекпытынан бу түһүлгэҕэ олоҥхо киэһэлэрэ диэн тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Онно бу Горнай улууһун олоҥхону сөбүлүүр, олоҥхоҕо сыһыаннаах дьоннорун ыҥыраммыт биһи манна вечера олоҥхо диэн, олоҥхо киэһэлэрэ диэн мероприятиеларбытын ыытыахтаахпыт, тэрээһиннэрбитин ыытыахтаахпыт. Такы маннык бюджет таһынан үбүлэммит объект буолар. Онон булаана бу дьон санаата түмүллэн маннык үлэ хамнас ыытыллыан сөптөөҕүн туоһулуур уонна дакаастыыр объект буолар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Үрдээх улахан киэҥ аймах буолан бу үчүгэй баатык түмсэн оҥордулар уонна оттон уус дьоннор буоланнар бу кэрэҕэ айдарыылаах буоланнар бу маннык маастардар кинилэр истэриттэн баар буолан бу барыта хатанна диэн бэлиэтиибит. Бырайыак чэрчитинэн кырачаан оҕолору сүүмэрдээн талан олоҥхоҕо уһуйдулар. Олоҥхо саха оҕотун үөрэтиигэ, иитиигэ сүдү улахан суолталаах. Маастар-кылааһы олоҥхо курдук уустук жанры оҕолорго тиэрдэр дьоҕурдаах, сатабыллаах Дария Егоровна бэлэмнээтэ. Кылгас кэм иһигэр оҕолор олоҥхо тылын-өһүн чочуйан үөрэттилэр, олоҥхону бэркэ толорорго үөрэннилэр. Бу күн оҕолор ыһыах ыалдьыттарын иннигэр араас олоҥхоттон быһа тардыылары толордулар. Кэйбэлдьийбэт киинигэр хабыллар хаба ортотугар улаҕата биллибэт уҥуоргута көстүбэт унаар-мунаар урсуннаах ортотуттан күн тахсар туналҕаннаах толуу маҕан толоон туолайы үөскээн турар эбит доҕоттоор. Атот күннүк сиртэн оһоҕун буруота унаарыйбыт, үс күннүк сиртэн күндээрин көстөр, таҥдоорик балаҕаннаахтар эбит. Бу балаҕаҥҥа аламай күн анныгар аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор, сир Сибирията буолбут Кэрэмэс хотун эмээхсин саамал кымынан санааларын тарҕатан, араҕас арыыннан айахтарын сайҕаан, аһаан-сиэн, атан-бөтөн, байан-тайан олорбуттар эбит. Маннык бэйэлээх дьон этэр сэнэх саастарыгар оҕо уруу түөскээн, хотой төрөөбөтөх эбит, оҕо уруу дьолуттан олох маттыбыт дии олорон, эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо үөскээн уол оҕону төрөппүттэр Туйаҕын саҕатыттан чучугур чооҕур аттаах, тойон дьөллүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Эмээхсин биир сыл ааһыыта аны кыыс оҕону төрөтөр. Бу кыыстара тыллаах-өстөөх дьыллыа маҕан аттаах дьырыбына дьырылатта буоллун диэбиттэр. Олоҥхо олоҥхо курдук бу оҕолоро үс хонон үстэннилэр, биэс хонон биэстэннилэр, уон хонон уоннаах оҕо саҕа улаатан истилэр. Кыыс оҕо байанныын толооҥҥо киирэннэр тула сырса сырыттахтарына тулуппат буолан истэ. Хабылыктыы оонньоотохторуна хапсаҕай билиннэ, маһы оту былдьастахтарына харса суох батата харбаан, хата ньиирдээх, сытыы сырайдаах, сырдык сэбэрэлээх кыыс аалкылаанааҕа буола улааппыт. Уол оҕолоро буоллаҕына, буутун этэ буһан, холун этэ хойдор, бухатыырга моһуоннаах, күүстээх көрүҥнэммит, биир сарсыарда атыгар олорон сирин дойдутун кэрийэ барбыт, ол баран абааһы кыыһын албаһыгар түбэспит. Тойон дьөллүүт көрө түстэххэ, айыы дьахтарын таллаҥ саарык бастыҥын, күн кыыһын көстөр үтүө дьүһүннээҕин сөбүлүү көрөн оҕуруо тиһик ойуулаах ураһа киирбит. Айыы бухатыыра ураһаҕа киирээт, төбөтүн оройунан холоруктанан аат айаҕар биирдэ баар буола түһэр. Дьырыбына дьырыллыатта толоон иһигэр доҕуйа хааман иһэн көрө түспүтэ алта адаар салаалаах чаллах тиити таҥнары соспут, тойон дьөллүүт бухатыыр аналлаах ат көлөтө түөрт сүллүгэс мүөтэ мүккүллэн иһэр эбит. Дьырыбына дьырылыатта убайдаатар убайа алдьархайга түбэспитин билэн, ыраах айаҥҥа хомунар, аал кудук муһун күн өттүттэн күөйэ хааман тиийэн көрдөһүүлээх буолла. Дойдум иччидэ аналахчын хотунну кэбэкэм. Тойон убайым, тойон дьөллүөт бухатыыр, туһаннаах суолун сонордоон, тууруһула барар күнүм буолла, туруу кочуос курдук дьолбун тускулаан, алҕаан-албаан атаарыы диэммин, үс баран күлүккэр сүгүрүйдэҕим буоллун. Ыллаабыт саҥатын дуораана сүтэ илигинэ, аал кудук мас тыаһыырын кытта хаар маҥан баттахтаах тыаһыырын кытта Хотон хаан эмээхсин тахсан ырыалаах буолла. Олоҕун туругурдар Кыыс бухатыыр иһиттиэм истибэтиэм диэтэ да, соноҕос атын тус хоту тутан кэбистэ. Өр дуу, өтөр дуу гыммата, обот хобочой удаҕан айбардаан аатыран олорор үтүө-бадыа сиригэр өлбөөркөй халлааннаах силлиэлээх холорук ытылла турар. Иирбэт аарба мастардаах силлиэл оҕуй-оҕуй ситимин курдук бүрүллэн турар дьаабы дойдуга тиийэн кэллэ. Хайдах быыһаныылар Аһулаттыһан Тойонноотор тойоном, хотуннаатар хотуном, дьырыбына дьырылатта, убайдаатар убайым, быһан илдьэ иһэр, үөһэ аллара туруһуҥ, туруһуҥ, аһулаттыһан, аһулаттыһан, Аһулаттыһын, аһулаттыһын. Арҕаһыттан тэһиннэх айылхан аймахтара көхсүттэн тэһиннэх Күн өркөн дьонноро уруй айхал Ааспыт дьылым арҕаатыгар, куоппут дьым хорҕотугар аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мүнүөннээх, айгырдаах силиктээх анабараан дойду аан бастаан айыллан туруон иннинэ Маннык бэйэлээх аан дойдуга буҕатын тордугар биир сыһынньах уол оҕо сытара көстүү уол оҕото күнүнэн хааман испитэ даҕаны бу кимтэн киннээҕин хантан ханнааҕын буон токкуймакка биир хоноот биирдэнэн икки хоноот иккиһинэн үс хоноот үһүнэн омуннаахтык улааппыт. Ол времяга кыталыктар тиийэн кэлэллэр. Айхал мичили буолунуй, айхал бына жарарый, үлүгүччү кугас саастаах, 15 састаах оҕо дуойах. Аньаһы, аньаһы, 90-ун Тоҕутааҕынан тонхону чуччу кырдьахтыахпыт эйиэхэ аналаан бэлэх ыттылар нойоон. Аттыгар оса түһэн айаннаан истэҕинэ арай туох эрэ кыҥкылыыр өйдөөн көрөн айыы дьахтара туох эрэ диэн санаалаах буолан турбута эбитэ үһү. ини доҕоттоор, дьүһүн уларыйбат, өлбөт айдарыылаах, уол оҕо уһуктаҕа төрүүр да үскүүр буолар эбит. Мин диэдэх киһи ырбастай кэнниттэн модун күүстээҕинэн бэйэбин ааҕынарым. Анчу ырдьаҥнаама ырбастай да бар барыбыт тыммытыгар эппитэтиэҕэ, кэбис инньэ диэмэ. Былыргы дьыл мындаатын быдан анньыы өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын Эр туохтатыгар 88 хайа, алтар арыһыгар 99 үрэх доҕор-доҕор туймуутугар бухатыыр үөскүөх, буон олсуйуох, устата турара көстүбэт, улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Ол толоон хара тыа хаймыылаах эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээх эбитэ үһү, көҕүрээбит күтэрдээх эбитэ үһү, быстай быаннааҕа эбитэ үһү. Ол эбэ улай киинигэр ураһа дьиэрэнэн эрээн-тэйэн оҕонньор эбириэ дьохтун эмээхсин оҕонньордоох ноо таһааран олорбуттар эбитэ үһү. Олоҥхону толордулар Сэмэн Данилов аатынан уонна Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолаларын үөрэнээччилэрэ Эрсан Рожин, Таисия Максимова, Дэвид Алексеев, Каролина Федотова, Тимур Луковцев уонна уһуйааччылара Дарья Егоровна Алексеева. Олоҥхону толорооччуларга олоҥхо толоруутугар Дарья Егоровна Алексееваттан маастар-кылааһы ылбыттарын туһунан туоһулуур сэртипикээттэри уонна дипломнары туттардылар. Олоҥхо саха норуотун көмүс кылаата, баайа-дуола, үйэлэргэ муспут өйө-санаата уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала. Бу улуу айымньыны былыр-былыргыттан норуот кэскилин иитэригэр күүс-көмө оҥостубута саарбаҕа суох. Силиһэ суох мас үүммэт диэн норуот өс хоһоонугар этиллибитин курдук, саха оҕотун сахалыы тыыҥҥа иитиигэ олоҥхону олох оҥостон иитии, үөрэтии үлэтин тэрийии ордук табыгастаах. Уран тыллардаах, кыталыктан итээбэт кылыһахтаах ырыалаах олоҥхобут бу Чокуур Сааба сиэннэрэ проект көмүскээннэр бу улахан олоҥхо курдук уустук айымньыны ылсыһан үлэлии сылдьалларыгар сылдьалларыттан тус бэйэм барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна бу кэлэр кэнчээри ыччакка кэнэҕэһин даҕаны олоҥхо өссө даҕаны сайдыаҕа, үүнүө сайдыа диэн эрэнэбин. Мин уон састаахпын. Афанасий Николаевич Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үһүс А кылааһын үөрэнээччитэбин. Дьэ, олоҥхонон дьарыктанар эбиккин хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Бэс ааспыттан дьарыктанабын. Бүгүн ханнык олоҥхону талардыҥ? Дьырыбына дьырылыатта. Хаһааҥҥыттан эрчиллэ хаҥалаабыккытый бу олоҥхону туруоруугутугар? Олунньу ыйтан. Ким дьарыктыыр эһигини хас булан дьарыктанаҕытый? Алексеева Дария Егоровна. Биһигитин кытта эрчиллэр Тимур Луковцев, Каролина, Дэвид, мин уонна Таисия. Олоҥхоҕо ким оруолун толороҕунуй? Тойон Дьүллүт. Кини кыратык кыратык быһа тардан биһиэхэ олоҥхолоон иһитиннэриэн дуо? Тойон Дьүллүт көрө түстэххэ айыы дьахтарын таллаҥ саарык бастыҥ күн кыыһын көстөр үтүө дьүһүннээҕин сөбүлүү көрөн оҕуруо тиһик ойуулаах ураһа киирбит. Айыы бухатыыра ураһа киирээт төбөтүн оруйунан холоруктанан аат айаҕар биир да баар буола түһэр. Бырайыак быһыытынан тоҕус сэргэ турда, ону таһынан ытык холумтан оҥоһулунна. Бу оҥоһуктары норуот маастара Николай Федорович Максимов быраатынаан Федор Федоровичтыын оҥордулар. Бу тоҕус сэргэ Горнай улууһун тоҕус нэһилиэгин олоҥхоһуттарын уруйдуур-айхаллыыр өйдөбүнньүк диэн суолталаах. Бу проекка бу эргин оҥорууга кыттыбыппыт. Бу хос-хос эһээбит аатынан проект оҥоһуллубута. Онно Убайбын кытта Николай Федоровиһы кытта уонна Гаврил Потаповы кытта бу эргэни аҕалаабыппыт. Та икки курдук оҥордубут. Улахан уустуктары көрсүбэтибит. Барыта орун оннугар табыллан үчүгэй бата оҥоһулуннулар. Оннуттан кэмигэр бириэмэтигэр турараммыттан үчүгэйдик үөрүүлээхтик арыйбыппыт. Тоҕус сэргэ турда. Манна уопсайынан бу Горнай улууһугар тоҕус нэһилиэк бар. Ол иһин буллаҕына кинилэргэ анаан биирдии эргэни кинилэргэ ананан оҥоһулунна. Оттон туохтара символларын бээлэрэ талбыттара. Үөһээ тон бу тугун ат төбөтө хотой уонна чороон үксүтэн тоннук оҥоһулуннулар. Оттон эргэ туруорарбытыгар Дьокуускайтан алгысчыт ыҥырбыппыт. Ото кини тон сиэрин-туомун ыыппыта. Уонна нэһилиэктэр баһылыктара кэлэннэр кыттыыны ылбыттара. Бэйэлэрин анаммыт эргэлэригэр алгыстарын уонна табаҕанааларын этэннэр туруорбуппут бары көмөлөөн. Ону кэккэ олоҥхо кэскилин үйэлэргэ түстүүбүт диэн ааттаах олоҥхоһут сиэнинээн олорор бетоннай композицията турда. Бу мэҥэ таас олоҥхоһут бэйэтин эйгэтин, айылҕаттан дьоҕурун, кэлэр көлүөнэҕэ иҥэрэрин, түстүүрүн ойуулуур. Скульптураны Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр биллэр-көстөр маастар Петр Иннокентьевич Эляков бэйэтин хамаандатын кытта оҥордулар. Олоҥхоһут уобараһын Чокуур Сааба мэтириэтиттэн үүт-үкчү гына чочуйан таһаарбыттар. Бииртэн уонча сыл үлэлээбит бииргэ, онно отучча үлэлээхпит. Лөгөй тойон баар, онно скульптура буолбакка туох смотровой эмиэ оҥорбуппут Уус Алдаҥҥа. Уонна Аммаҕа элбэх үлэ баар эмиэ. Эчи Аммаҕа кирээһиҥҥэ Слобода аһылыгар. Онно олоҥхо тематыгар парка иннигэр бар туох стилизованнай үлэлэр. Маны былаана бу хаҥа дьыл кэнниттэн күүскэ ылсаммыт үлэлээтибит. Это хаартыската биир эрэ хаартыска баар этэ. Ону да туохха оҥороммут бастаан ол гипсэнэн оҥорон маннык буолуон сөбөбүт диэн тантан сүбэлэһэн көрсөн табыл заказчик эмиэ үчүгэй үтүөрдүү гынна бу маннык сөп эбит үчүгэй диэн төннүк оҥорбуппут Пластилина макет, онон онон была утвердик наттарабан компьютерге келебите компьютер. Аймахтара кэпсэтэллэрин иһиттим, олус маарынныыр диэтилэр. Тон портретнайдаах. Оны билин булла тон портретнай булла глинанан оҥоробут. Ол кэтте форма хабыт ол иһин портретнай майгынныыр. Бат эбите. Бу күн Чокуур Сааба сыдьааннара мустан, үгүһү элбэҕи сэһэргэһэн, ытык дьоннорун, төрөппүттэрин ахтан-санаан аастылар. Кэлбит дьон быыһыгар Чокуур Сааба орто кыыһа Христина Саввична баара. Кини билигин 97 сааһыгар сылдьар, ытык киһи. Аҕатын мөссүөнүн мэҥэ бэлиэҕэ көрөн олус долгуйда, уйадыйда. Кини ахтарынан аҕата утуйа да сытан түһээн олоҥхолуур үһү. Наһаа үчүгэйдик ырыаллыыр этэ, остуоруйа кэпсиир этэ, олортон биирдэстэрин Элтиир боруобус диэн остуоруйаны наһаа өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй остуоруйа этэ. Олох кэпсэттэ кэпсэт буолар этибит каникул устатын тухары. Онтон Ийэм уонна бэйэтэ хотонтон киирдэ даҕаны ииһин үрдүөр түһэр этэ, наһаа иистэнньэҥ этэ. Наар бэргэһэ тигэр этэ, куобах били туһахтаан ылбыт куобаҕын тириитин ханна даҕаны бырахпат, барытын наһаа үчүгдүк сүлэн, имитэн, суорҕан, бэргэһэ тигэр этэ. Аҕатын туһунан элбэҕи кэпсээччи Чокуур Хаба диэн Чокуур хаалаах этэ диэччи. Тоҕо Чокуур диэний диэн ыйыттахха, Чокуур диэн чокуур саалаах буолааччы диэччи. Уонна олох өр баҕайы бултуу эрэ барааччы биһи оҕолор кинини үчүгэйдик өйдөөбөппүт даҕаны диэччи. Кэллэҕинэ оһох холумтаныгар олорон эрэн олоҥхолуур буолааччы. Памятнигы көрөн дэлби үөрдэ аҕай. Өр баҕайы памятнигы өрө көрөн турда. Аҕабар майгынныыр эбит диэтэ уонна аҕабар майгынныыр гына оҥорбуттар диэтэ. Уон тохсус сүүрбэһис үйэлэргэ Горнай улууһун Маалтааны нэһилиэгэр олорон ааспыт олоҥхоһут Савва Иванович Максимов Чокуур Сааба 1883 сыллаахха төрөөбүтэ. Бэйэтин кыанар күүстээх киһинэн биллэр эбит. Кини оҕо эрдэҕиттэн байанайдаах булчут буола улаатар. Сэрии ыар сылларыгар бултаан-алтаан, үлэлээн-хамсаан, нэһилиэгин дьонун тыынын өрүһүспүт, өллөйдөспүт үтүөтүн элбэх киһи махтана саныыр. Сэрии саҕана бултаан, былаанын аһары толорон, Сталин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Оттон биһиги эһэбит кини төрдүт Тоҥулаахтан төрүттээх, Маалтааны нэһилиэгин Тоҥулааҕыттан төрүттээх. Кини буоллаҕына Оттон былыргы дьон курдук эмиэ наар булдунан-алдынан, сүөһүнэн олорбут, эмиэ бары саха дьонун сэргэтин курдук үлэлээн-хамсан олорон ааспыт киһи. Кини буоллаҕына уонтан таххата төрөөбүтүттэн уон иккитэ быһыылаах төрөөбүтүттэн оттон биэс оҕо тыыннаах хаалбыттар. Ол биэс оҕоттон биһиги ийэбит Максима Варвара Саввична үһүс оҕо. Ол эбэтэр биэс уолтан биэс оҕоттон икки уол уонна үс кыыс. Биһи ийэбит Варвара Саввична улахан кыыс эбит убайдарын кэнниттэн. Инньэ гынан бу олоҥхоһут киһиэхэ төрөөн биһи ийэбит чахчы даҕаны эмиэ эһэбитин батан сүрдээх эмиэ олоҥхоҕо эмиэ сүрдээх олоҥхо был ырыаһыт олоҥхолооботор даҕаны тэбиэскэй кэмҥэ 60-70 сылларга кини ырыанан, тойугунан, хомуһунан уопсай сыанаттан түспэт ырыаһыт этэ. Ол этэр бу биһи эһэбит этин батан кини сыдьаанынан, кини генынан холобура баттаҕа ити эттэ. Уонна оттон сүрдээх спортсмен, сүүрүк, аны туран дьэ уопсайынан Маалтааныга бу кэнники сылларга оттон дьахталларга биир бастыҥ оһуохай этээччи этэ. Ону бу хойуккааҥҥа дылы дьүөгэлэрэ да буоллун аастаах түтүлэр куруук саныыллар этэ. Бу Варвара Саввична оһуокайа ыраах алаастан оһуокайа бу бөһүөлэккэ тиийэ иһиллэр буолара диэн. Чордоноҕо сыл устата илиитин араарбакка тыа хаһаайыстыбатыгар сүөһүлүтэ үлэлээбит. Инньэ гынан кини Маалтаны нэһилиэгин Чаһыыспа полоҕо дьахталларыттан аан бастакыннан уонна бүтэһиктэ буола сэбиэскэй үс кэмигэр саха дьахталларыгар Маалтаны нэһилиэгэр бочуоснака уордьаннаах. Кини үтүөтүн өҥөтүн бу Чокурхаба кыыһа бу үлэтин үрдүктүк правительство сыаналаан бу күн илитигэр бу бочуоснака уордьан биэрбитэ. Ити эмиэ биһигини үрдээн киэн туттабыт уонна астынабыт да буоллаҕа Оннуттан ийэбит биһини кэпсээннээх, ипсээннээх, сүрдээх көрдөөх-нардаах, тыллаах-өстөөх чахчы даҕаны бу төрдүс кылааһы үөрэнэн бүтэрбитэ түөрт кылаастаах. Алгыс солоҕоҥҥо тоҥулаах үөрэнэн баран соҕолоҥҥо алгыы үөрэммэтэх инньэ гынан түөрт кылаастаах да буоллар үөрэммитэ иппитэ-хоппута буоллар кини сүрдээх өссө ораторскай иҥин даҕаны талааннаах, үрдээх сытыы-хотуу бу сэбиэскэй кэмҥэ сүрдээх улахан үлэҕэлэргэ үлэлиэн сөп этэ диэн хайдах мин бэйэм саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу депутат да буола сылдьан туруорсара, бу үлэтин хамнаһын да туран туран чуолкайдык туруорсара, кэпсэтэрэ-ипсэтэрэ, уопсайынан сүрдээх дьоҥҥо тыла тиийимтиэтэ бу барытыттан бүтүннүүтэ бу эһэбититтэн Чокур Хаабаттан бэриллибит диэн. Чокур Хааба билэрин курдук биэс олоҥхолоох диэн буолар. Ол олоҥхотун ийэм эмиэ истэр буолара. Билигин ити сыдьааннарыттан убайдарбыт, таайдарбыт буолла. Таайдарбыт ким Федор Савич уонна Прокопий Савич хуохтар. Ол гынан кинилэр уонну оҕолоохтор этэ. Ол оҕолоро билигин тымыр сыйаан тарданнар этэҥҥэ билигин оҕо уруу төрөтөннөр кинилэр олохторун салгыы сылдьаллар. Ону таһынан үс кыргыттартан биһи ийэбит эмиэ тоҕус оҕоломмута, тоҕус оҕолоох этэ эмиэ. Ол тоҕус оҕотуттан эмиэ ыал буоламмыт билигин эмиэ тарҕанан эмиэ ийэбит, аҕабыт олохторун салгыыбыт. Тимир тиҥсирикки бухатыыр, Бэриэт Бэргэн, Балтараа Баатый, Бүдүрүйбэт Мүлдьү Бөҕө, Айыы Дьураҕастай бухатыыр диэн олоҥхолору суруйбута биллэр. Бэйэтэ синньигэс намыын куоластаах буолан, удаҕаттар оруолларыгар киирэн туойара. Сава Иванович Максимов бу дойдуга ытыктанар, убаастанар кырдьаҕас эбит. Бастатан туран кини үлэһит киэнэ бэрдэ, булчут киэнэ чулуута эбит. Аҕа дойду Улуу Сэриитин сылларыгар бултаан, алтаан дьонун сэргэтин аччыктааттан уйаабыт улахан үтүөлээх кырдьаҕас. Дьон дайан дойдутун дьоно кинини олус үчүгэйдик саныыллар, ахталлар. Уонна оттон кини олоҥхоһут быһыытынан эмиэ аатын-суолун дойдутун дьонугар, сэргэтигэр хаалларбыт эбит. Кини тыаҕа да сылдьан, дьиэҕэ-уокка да кэлэн наар мэлдьи олоҥхолуур, олоҥхотун толорор эбит. Хомойуох иһин, кини олоҥхолоро суруллубакка хаалбыттар. Кэпсэтэринэн буоллаҕына, биир аймах уола суруйбут эбит олоҥхотун, биэс олоҥхону уруйбута дииллэр. Ол гынан баран ол олоҥхото хомойон урукка киирбит, ону буоллаҕына балаҕаннара умайбытыгар онно барыта умайса. Онон олоҥхото биһиэхэ суох, олоҥхо быһыытынан аата анкетаҕа да баар уонна дьон-сэргэ кэпсииригэр да баар. Ону биһиги кинини олоҥхоһуттар энциклопедияларыгар кини аатын суолун киллэрэн турабыт. Ол энциклопедия буоллаҕына быйыл дуу, эбэтэр кэлэр сылга дуу кинигэннэн тахсыаҕа, тахсыаҕа. Оттон бу киниэхэ аналлаах памятник өйдөбүнньүк турбута мин аныахпар саамай сөптөөх. Ол кини дьону-сэргэни буччут буолан аччыктаатын быыһаабыта да баар. Итиэннэ улахан үлэһит, туруу үлэһит эбит. Элбэх оҕолоох, ол оҕолоро бары туох да үрдээх үлэһиттэр эбит. Бу Мартааныга дойдутугар кини Оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, сыдьааннара билигин даҕаны айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар. Онтон олоҥхоһутун буоллаҕына уһуллубута суох буолан баран оннук олоҥхону олоҥхолуур этэ диэн ахтар дьоннор билигин элбэхтэр. Дьон кэпсииринэн Чокуур Сааба олоҥхотугар уһуйуллан олоҥхолуур дьоҕурдаммыт дьон үгүс дииллэр. Олортон биирдэстэрэ ийэ олоҥхоһут Николай Михайлович Тарасов буолар. Бу Тарасов Николай Михайлович диэн ийэ олоҥхоһуттаахпыт биһиги Горнай улууһугар. Ол кини оҕо сылдьан олоҥхону истэр наһаа сөбүлүүбүн диэн ханна эрэ хоруйбут этэ уонна Кини туһунан ахтыы баар этэ олоҥхо эйгэтэ диэҥҥэ, ол онно буоллаҕына ким Тарасов Николай Михайлович бу Чокуур Сааба бу олоҥхотун истэммин мин бу олоҥхоҕо уһуйуллубутум диэбит тылларын уһуйбуттар этэ. Ону хайаан хайаатахпына бу мин биһиги эһэбит Чокуур Сааба Боруоста олоҥхоһут буолбатах эбит, кини наставник курдук буолуон сөп эбит дии саныыбын. Кини наставник курдук буолан бу дьоннор кини олоҥхотун истэннэр хайаатахтара дии бу уһуйуллан ийэ олоҥхоһут буолан таҕыстахтара дии. Бу Горнай улууһугар ийэ олоҥхоһут диэн аҕыйах ахсааннаах киһи тарбаҕа баттанар ийэ олоҥхоһут баар. Чокуур Сааба сыдьааннара бу да иннинэ эһэлэрин аатын үйэтитиигэ үгүс элбэх үлэни ыыппыттара. 2025 сыллаахха эһэбит олоҥхоһут Чокуур Сааба диэн кинигэни сүрэхтээбиттэрэ. Ыччаттарбытыгар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турарын туһугар диэн көрдөөн ааттаан Үөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоргуйан турар көрдөһүүбүтүн ылынан мичик гыныҥ, алыгынан, алгыһынан эҕэрдэ. Ол эрэринэн арыылаах алаадьыннар. Көнньөк кымыһынан айахын кута. Айыһыттыыр, аргыстастын. Ыччаттарбыт, ымыыларбыт, кэнчээрилэрбит, кэскиллэрбит, удьуордарбыт, уустарбыт айдар истиннэр. Иэйэхпиппит эмээрдэстин, сирийэбит билигинии ситэн, иэгэйэр икки атахтааҕым илиитин имэҕинэн имэрийдин. Уйгу тыыннаахпыт. Убайбытын уолуннардым. Өйбүтүн санаабытын, сүрэхпитин буорбутун, дьоҕурбутун билиибитин айылҕалыы ситимнээтибит. Үлэ дьөһөгөй тулуура, дьулуура, бүдүрүйбэт сүһүөҕэ, өллүбэт күүһэ, өйгө санааҕа бэриллиэхтин, өйүнэн өлбөт сүбэ буолуохтун. Отой айыы сүргүтүн сүрүннээччи, оҥостуттар дьоммутунуун үпсэр, тэриллэр, илэйэ тардан саргыбытын салайыаҕын. Аан дьааһын айыы уотунан эргибитин тэниттибит, күрүөбүтүн күүһүрдүбүт, санаабытын уһаттыбыт, көхсүбүтүн кэҥэттибит. Дьылҕатаахха билгэ сиэринэн ааспыты саныаҕыҥ, билиҥҥигэ кытта ситимниэҕиҥ, кэлэр олоҕу кэскиллиэҕиҥ. Хотун хаан оҥоһуутунан буор куппут бөҕө буоллун. Чыҥыс хаан ыйааҕынан салгын куппут сайдан истин. Үрүҥ айыы алгыстаах аартыга арыллан, алҕаттан тэһииннээх айыы дьоно, көхсүттэн көлбөстөөх күн дьоно. Саргыбыт салайдын, тускубут туһаайдын. Ким кэһэлэр кэһэн хаһаллаһан кэһэлиитинэн Тиһиниһэгэлэр сэһэниһийэ тиһик тиһигинэн Аһайыһылҕаһабыт аһабытыгынан аһай Таһан ыһып саһараһан Аһабыт таһайуга ыһыраһакка дьэри дьэрэйэдэ саха хаалы таһанаала. Чокуур Хааба мин эһэм буолартан киэн туттабын. Бүгүн олус үчүгэй үөрүүлээх ыһыах күнүгэр өстөн наһаа элбэх киһи кэлэн манна көрөн-истэн, үөрэн-көтөн дьэ бу олоҥхо диэн маннык эбит диэн билэн бардылар диэн мин олох дууһалыын үөрдүм. Мин бэйэм эмиэ олоҥхолообоппун. Ол да буоллар олоҥхону бу олороммун болҕойон иһиттим. Олус умсугутуулаах эбит, олус наһаа өйдөөх, мындыр, киэҥ, дириҥ ис хоһоонноох буолар эбит диэммин ону уруккаттан да билэбин гынан баран дьэ дьиҥнээхтик бүгүн истэммин олус дуоһуйдум. Бырайыак чэрчитинэн саҥардыллыбыт олоҥхо түһүлгэтэ Арассыыйа Президенин култуурунай көҕүлээһиннэри өйүүр пуондатын 2026 сыллааҕы күрэҕэр кыайан, 2 403 5 мөһөөх 80 солкуобай сууммалаах көмөнү ылан тутулунна. Бу бырайыак кэскиллээх сыала-соруга олоҥхо эйгэтин өйдүүр, өйүүр, сэҥээрэр дьон түмсэн, инникитин олоҥхону толорор кэнчээри ыччат дьарыктанан, Горнай улууһугар олоҥхо сайдыытыгар олук буолуоҕа. Олоҥхо кэскилэ үйэлэргэ түстэнэр. Бу биһиги эрэ бу Горнай улууһун олоҥхоһуттарын сыдьааннара буолбатахпыт. Биһи курдук бу олоҥхоһут дьоннор сыдьааннара манна элбэхтэр. Бу 16 19 үйэлэргэ бу Горнай улууһугар дьуоһунтан тахха туох олорбут эбит, олоҥхоһут олорбут эбит. Ол сыдьааннара холобура бары түмсэн бу манна кэлэн баран бу маны өссө тупсаран бин бу бырайыагы улахан проекта бу манна элбэх туохтар туруохтаахтар этэ планшеттар туруохтаахтар этэ манна улахан үчүгэй баҕайы уруһуйдаммыт мас тугунан кыһыллан оҥоһуллубут үчүгэй баҕайы туохтар скамейкалар туруохтаахтар этэ биһи мечтабытынан оттон баҕаһынаабытынан ону буолла туруохтаахтар ону буоллаҕына бу үп-харчы хатаан били маннык хайаммат эбит оччо элбэҕи сразу биэрбэттэр эбит туохтар фонд культурных инициатив олох барыта от до от и до диэбиккэ дылы тиһэҕиттэн тиһэҕэр дылы инниттэн тиһэҕэр дылы диэбит курдук барыта хачата ааҕыллан суоттанан барыта тугу гыныахтааҕын барыта кэпиэйкэтигэр дылы ааҕыллар барыта отчуоттанар аны буоллаҕына наһаа элбэҕи биэрбэттэр эбит аны туран били барыта туга обоснованнай буолуохтаах эбит ол иһин буоллаҕына ыларга олус күчүмэҕэй эбит ол иһин биһи үһүс төгүллээммит биирдэ кыайдыбыт ону буоллаҕына бу проект проегы хаамай түһээхин холобура оҥордоххо манна улахан элбэх туохтар олоҥхо туохтара туруохтаахтар этэ паннолара туруохтаахтар этэ онон өссө улахан улахтаах этэ бу туохпут ону буоллаҕына кэнники бу ол проекпытын аҥардаабыппыт уонна иккис проекпыт иккис аҥарын өссө бу дьоннор ким баҕалаах оҥоруо дии саныыбын ону холобура даже кытаатан оҥоруҥ диэммин ыҥырыахпын баҕарабын Мин сэгэр айанныам, хараппын минем мин хары тайбар тиеҕим, үөмэ самас дайбатаан үөрэ-дьүөрэ үктэтиэм, тоҕус сукка тухары дьоруолатан дайдарым, тоҕус сукка тухары дьоруолатан дайдарым. Дыры-дыры-дыры-дуру-дуру-дур, найна далбардах, дыры-дыры-дыры-дуру-дуру-дур, найна далбардах, дойду курдук суурагын туман буолан тунуйда, алыбыа сүрэҕим дыры-дыры-дыры-дыр гынным.